hewan yang memiliki selaput kembali di sekitar lehernya. Wih, mantap. Wah, ada banyak hewan mainan nih teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Wah, di sini ada satu ekor monster gigan loh teman-teman. Wah, monsternya berwarna hijau dengan kombinasi kuning emas loh teman-teman. Wih, keren. Wah, ada juga satu ekor monster saurus nih teman-teman. Wah, dia berwarna berbadan besar dan juga memiliki ekor yang panjang loh teman-teman. Wah, giginya tajam dan banyak loh teman-teman. Wih, mantul. Wah, yang ini namanya Carnotaurus loh teman-teman. Wah, dia berwarna hijau toska dan juga memiliki dua tanduk di kepalanya. Wih, mantul. Wah, ada juga satu ekor Dilophosaurus ya teman-teman. Hewan yang memiliki selaput kembali di sekitar lehernya. Wih, mantap. Wah, ada juga kepala raptor nih teman-teman. Wah, matanya berwarna oranye dan juga memiliki gigi yang tajam dan banyak loh teman-teman. Wih, keren. Wah, yang ini namanya sapi loh teman-teman. Wah, dia berwarna putih dengan kombinasi hitam loh teman-teman. Wih, mantul. Wah, ada juga satu ekor Indoraptor nih teman-teman. Wah, dia berwarna hitam dan juga memiliki cakar yang tajam nih teman-teman. Wih, mantap. Wah, ada juga satu ekor Rodan nih teman-teman. Wah, sayapnya lebar sekali teman-teman. Memiliki paruh warna hitam dan juga sorot mata yang tajam. Wih, keren. Dan yang terakhir ada satu ekor gorila albino loh teman-teman. Wah, dia berbadan besar dan juga berwarna putih loh teman-teman. Wah, matanya berwarna biru ya teman-teman. Wih, wajahnya menyeramkan sekali teman-teman. Wih, keren.